Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini aku mau nunjukin homemade squishy collection. Kan aku udah janji waktu di video kemarin di squishy collection 2018 kan. So next, oke, ini dengan squishy homemade aku. Yang pertama itu apa? Ambil. Ini bikinan hasil bikinan ya, homemade. Maaf ya nggak slow guys, gak kayak biasanya gitu loh. Oke, kalau kalian bisa lihat ini ya, kit. So next ada, nggak tahu ini apa ya, pokoknya homemade sih. Dekorasinya nggak rapi, maaf kalau dekorasinya jelek, dan sama yang tadi ini, maaf kalau dekorasinya jelek. So ya next aku itu ada, ini dia, nggak tahu nih squishy apa, baunya agak enak sih sedikit. Ini ada nama aku di sini. Oke, maaf tata riasnya nggak jelas. Namanya juga homemade lah, bikin sendiri kan jelek. Ya yang ahli mah pasti cek mantap lah. Aku tuh nggak ahli banget bikin yang homemade. Dia nggak slow. Oke. So ya next aku ada ini dia, camel. Oke. Kalau kalian bisa lihat ini cuma mulus hijau aja. Oke, kalau kalian bisa lihat. Oh, terus ya, so next aku ada ini dia. Nggak tahu ini apaan, aku bikinnya nggak jelas banget kan. Oke, next ada ini. Maaf dekorasinya ini jelek, sama di belakangnya deh. Dekorasinya beda lagi. Oke. Ini nggak slow. Squishy homemade aku tuh kenapa nggak slow? Ya udah amat lah. Next. Nah ini nggak tahu aku bikin apa guys. Waktu itu ini aku udah cantik-cantik, tak cuman kata Melinya, kan ini aku buat sama Meli. Kata Melinya kan waktu beli spons kalau nggak salah kan gratis molto sasetan tuh, 1 saset. Nah terus itu kata Melinya coba itu yang tuangin supaya baunya wangi. Pas aku tuangin aku lupa, ini kan udah di dekorasi pakai spidol tuh, jadinya kayak gini tuh kan, amburadul kayak gini. Maaf kalau jelek. Oke. Dia nggak slow. Oke. Slow banget. Oke, next ada ini. Aku sih pengennya bikinnya braid, tapi jadinya kayak gini, kayak tulis gitu tuh. Di belakang tulisin braid, kayak kakak bisa lihat. So next ada ini juga yang waktu kemarin vlogs video squishy apa collection 2018 itu kan aku nunjukin squishy ini waktu di repack, dan aku repacknya aku lepas soalnya nggak apa-apa karena repacknya udah crumple. Nanti aku mau repack lagi cuman malas gitu kan, padahal kan ini cuman homemade doang sih, nggak apa-apa, apa salahnya gitu. Dan aku aneh sama squishy homemade punya aku sendiri ya. Kenapa? Kalau dia lama-lama itu tujuannya kayak gini kan, slow, agak slow sih. Tapi kalau udah beberapa detik atau beberapa menit itu tiba-tiba dia slow sendiri. Tuh. Oke. Aneh kan? Ya, so di video selanjutnya kita akan cek squishy. Insya Allah ya, di video selanjutnya aku mau nunjukin squishy kayaknya
pokoknya family dia kayak tag family gitu, jadi tentang keluarga gitu ya. Kayak misalnya apa ya, ya pokoknya nanti kalian tinggal lihat aja di videonya nanti. Ini agak slow ya. Dan squishy collection aku ini cuma segini, yang homemade squishy collection homemade itu cuma segini. Oke, kalau kalian bisa lihat. So yang next ini kan bisa efek. Aku niatnya mau repack sesuatu atau apa gitu ini kali ya. Gedean gak sih? Dan ini udah crumple guys ya, gitu yang kalau nggak salah. So ya next, thank you ya guys, maaf aku lepas hijab soalnya ya kan juga ngerti sendiri lah nanti. Oke, so thank you udah nonton video aku, tolong like, share, comment